can buy a ticket to Paris. You can buy a ticket to Rome. You can buy to Sweden, but you can't buy a ticket to your heavenly home. You can buy a ticket to Paris. You can buy a ticket to Rome. You can buy a ticket to Sweden, but you can't buy a ticket to the heavenly home. Jesus is your ticket to heaven. And Lord's gonna be so nice. Jesus is your ticket to heaven. He's already paid the price. You can buy a ticket for boat. You can buy a ticket for plane. You can buy a ticket for the subway, but you can't buy a ticket for the heavenly trip. You can buy a ticket for boat. You can buy a ticket for plane. You can buy a ticket for the subway, but you can't buy a ticket for the heavenly trip. Jesus is your ticket to heaven. And Lord's gonna be so nice. Jesus is your ticket to heaven. He's already paid the price. You can buy a ticket for boat. You can buy a ticket for plane. You can buy a ticket for the subway, but you can't buy a ticket for the heavenly trip. You can buy a ticket for boat. You can buy a ticket for plane. You can buy a ticket for the subway, but you can't buy a ticket for the heavenly trip. Jesus is your ticket to heaven. And Lord's gonna be so nice. Jesus is your ticket to heaven. He's already paid the price. Once you pay the ticket, you don't have to worry about cancellation. You'll be traveling first class, so go ahead and make your reservation. Jesus is your ticket to heaven. And Lord's gonna be so nice. Jesus is your ticket to heaven. He's already paid the price. Fata so ticket more Australia, Emma Fata so ticket more America, Emma Fata so ticket more New Zealand. I let my face so ticket more Lealiifano Vaa. Fata so ticket more Australia, Fata so ticket more America, Fata so ticket more New Zealand. I let my face so ticket more Lealiifano Vaa. Yes, solo ticket more Lealiifano Vaa. Lealiifano Vaa. Yes, solo ticket more Lealiifano Vaa. Let's have a boy, Fata so ticket more Australia, Fata so ticket more America, Fata so ticket more New Zealand. I never face so ticket more Lealiifano. Fata so ticket more Australia, Fata so ticket more America, Fata so ticket more New Zealand. I never face so ticket more Lealiifano Vaa. yes, solo ticket more Lealiifano Vaa. Lealiifano Vaa. Yes, solo ticket more Lealiifano Vaa. So let's take a bullet way to Tokyo the town. I know ticket. I will take a bullet Lealiifano Vaa. It's in my life, I've been told. Sunday, Lord, so Abanoa. Yes, solo ticket more Lealiifano Vaa. Lealiifano Vaa. Yes, solo ticket more Lealiifano Vaa. Let's take a bullet way to Tokyo the town. Let's take a bullet way to Tokyo the town. Let's take a bullet way to Tokyo the town. Hallelujah. Mr. Party, the electron later out.
lo usona e o au tafa o Yesu le ka ticket i le langi. Amene. Ele alu e sau kupe. Free for all. Na le talia lava o Yesu mauti noa lo wava noa. Amene. Christ the solid rock I stand. All other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. Christ the solid rock I stand. Christ the solid rock I stand. Grace of God. You gave me courage to believe that all your goodness I will see. And if it had not been for you standing on my side, where would I be? If not for your goodness, if not for your grace, I don't know where I would be today. If not for your kindness, I never could say I'm still standing. If not for your mercy, if not for your love, I most likely would have given up. If not for your favor, I never could say I'm still standing. But by the grace of God. To you I lift my offering and set my heart on higher things. For if it had not been for you standing on my side, where would I be? If not for your goodness, if not for your grace, I don't know where I would be today. If not for your kindness, I never could say I'm still standing. If not for your mercy, if not for your love, I most likely would have given up. If not for your favor, I never could say I'm still standing. But by the grace of God. I'm still standing. I'm still standing. I'm still standing. But by the grace of But by God. the grace of God, I'm still standing. I'm still standing. I'm still standing. But by the grace of God. I'm still standing. I'm still standing. I'm still standing. But by the grace of God. But by the grace of God, I'm still standing. I'm still standing. I'm still standing. But by the grace of God. But by the grace of God, if not for your goodness, if not for your grace, I don't know where I would be today. If not for your kindness, I never could say I'm still standing. Mercy, If not for your mercy,
Lunga le apostolo malfaltua. Ai mai se masenga fai whawhianga inga mo lato whaletua. Mai tato umalava nei tae au. Amene. Whamanuele atua ila uloto i le salamos fulma le iwa. Whapea o tala mai le langi le mamalu o le atua. Whalia fo i elvani muni mo ngaluenga o na au. Ta watu le upu i le tasiaso i le tasiaso. Whailo fo il poto i le tasipo i le tasipo. Ele i senga ngana. Ele ai ni lato upu. Ele langona fo i o lato leo. Ai whai mai ua o atu o lato leo. Ile laulangi uma. Ma lato upu. I tulu inga o le atu laulau. Se mea nan whamanui i le atu alo loto. E te waaia, le lelei, ma le tautia o le atua. I mea ana i a whaia. O oe fo i maau na whaia e le atua. Ai se a me te le vivi i ai. Ai se a me te le tau ai le lelei o le atua. Whai mai e tau e le isi aso, le isi aso. Le lelei o le atua. Tau e le aso ngafua. Le aso lua, aso lulu, le lelei o le atua ai a oe. Oe tau le lelei o le atua. Oe whai atu le atua e matautia oe, e paia oe. E lei se tu sama oe, o se mea nan whamanguia i le atua loso. A whai o oe maa una whai e le atua. Ai se a me te le tau ai le atua. O ia e matautia, e lei se me tu sama ia. Se mea nan whamanuia i le atua. So swani fo i lau whaita langa nei tae au. Awane i a vea whawhitau. Awane i a vea mai. E te limitai le atua. Ai e tau le atua whawhitau. Mai whai le atua. O oe matautia. O oe sisi. E le ai se me te le mawhaia. E te mawhaia mea umalava. Hallelujah Jesus. Pese atua i whai le au nei tai au. Amata i hau whai nawi ina nei tai. Amen.
the sky display what his hands had made. Made whaupunga le leitaya, o lai moli mau le langi, ele malu o le atua. O le vani moli mo lai display ai, le matau tia o le atua. Lai moli mau mai le siaso e tau e le sipo. Le lei o le atua. O le tai au le lei. Tātou te tau fo i le atua lona le lei. Sa e tawali mai ana nafi. O mai le tai au le lei. O le ale moli mau tātou te moli mau i le atua. O le ale mea tātou te whai atu i le atua. Tau atu lona le lei. Sing a new song to the Lord. Tātou te pese atu e le pese fau. Tātou te sisiva atu i a te ia. Tātou te whaitau langa i a te whamai oli o tau. Na mai tala whai salamo e fia le atua mwha. Le matango fia o na tangata. Wai tangata na o tangata e o ae. Tangata e tāpuae. O tangata e o ifo le mamano o le atua. Te role au wala tātou tua i luma le atua. Te tala o tātou loto. Open up our hearts. Te tala lo loto. Te tala i tātou le nei tai ao. Se o tātou o ae. Se o tātou o ifo le mamano o le atua e tāpuae. Hallelujah. E la ngona lo le tai au e saune tāpuae na e tūle i luma le atua. We all stand this morning. Yes, longa lue le ramo le atua le tai au. Mafta yo lo e fio le tāpuae inga e utangata le tai au. Those who worship from afar, let's over my boy, let's out the name. Let's come together and worship and declare the glory of God in us. Tato te malimau, tawachu de la longi de sua le ya tato. Ole tua pania, ole tua nafi, ole tua le soyo le pagabau. Ele me fire te mea, ole sa fia tato. It's our boy. Yes. See you tato in the pati de sua. Why the time we declare your glory this morning. Say
pa mai foi ante oe awalo malu lo fio le mamalu mamalu Thank you. Yes. Yes. So
whitai lo wa fio ya I mātou le nei tai au. Mātou te alalanga ma le loto. Mātou te pepese mo mātou mafaufau mo mātou loto e moi. O lo soifua oe pa ia e mamalu oe. E leo oe e se tangata, you are not a man, you are a God of gods and the Lord of lords. O lo fio lo mamalu I le mea I o tangata le nei tai au. Glory, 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 Lord. Yes, yes, yes. E pa ia oe. E mamalu oe. Pae te tau ona ifo atu o tangata I ato. Yes. Glory. Glory. O le loto e whane ne, o le loto e me tapua I lo mamalu. Sing it again. One more. Pati le tua le nei tai au. Hallelujah. Yes, hallelujah. Alwa e la tatou pati le tua tatou te whamanu. Yes, pati le oi le nei tai au. Yes, the one of the oil in the name. We exalt you. We exalt you. Alwa we are we exalt you, Lord, and serve the glory, the honor and praise. Hallelujah, hallelujah. Talo le le chaya lo fio le mamalu le tua le mene. Le mafaya na suia, le mafaya na mavaelo na lofaya tawa. Na iau fo I mai lo na alo Yesu le pule umalava. O tuina mai ai tātou le pule le na Yesu tātou te soli ai ngata makarava. Tātou te whātua tua I le suafo Yesu le nei tai au. Tātou te talo ina ai mea whaingata. Tātou te talo ina ai mai tinga. Ma le malosi uma o le fili. Talo whapatua le nei tai au I te tono le whale le leo ai langona e oe ia te mai. Se ilo lima I le atua. Awa te fiu, au tātou te fiu e te talo. Hallelujah. O le au ngalo sau le lotu tātou te talo ai bea. Te talo ai bea. O isi mai te talo anei malolo I le whatua tua. O isi mai tele te talo I whai ai. Just claim. In the name of Jesus. Salo le fatu tua, lo mato tua le nei tai au matu salo inai mai uma mai tinga. So se tasi tono le malu nei oi mai mo mai. O mana mia la fa malo longa le nei tai au. I le suafo Yesu ye le pule male mana. Ye ngalu ifo ngalu ai. Au mato yai fo I le nei tai au le asai fa. Manatuina la Cristiano.
Ole fio ifo le ngang pa ia le nei chaya e fa bena na pa ua e fa tasi. Yo matu langona lau fa malo longa so tasi sono le fa le lei. Oe o mai mo lo matu tua. Ia vi ia oe lo matu wali ile nei chaya. Tatu talo mo le tina ya maina. O le fai tua le sunga le toina. Maina yo lupo. Uma le manatu le tangata. Uma le malosi na tuina le fomai. A le taimi le atua o le taimi le la tatu tatalo ai. Wea ao le atua na fa malo longa pule le atua le umelo na ola pule le atua me uma we give it to the Lord. Tatu tatalo fo ilo na mafau fau. Omo deve se ino na fa tua ilo na atua. Yes, why siliatu? Yesu ilo say simea. We thank you, Lord. For after you me alofa wa fa benana for ino le fa malo lo. Ibi ia o Yesu le nei tae matu talo mo maina. Tu ina te paka ia te oe ma le whanau. Ia matu tsu fantasim tu watu ia te oe lo matu watu o lau pule na. Yes. Fai lo finga ngalo matu tu ina tu lau fa malo longa e fa wau la le taimi o lo finga ngalo matu te fa tu tua ia te oe tele tu ua lau fa nau. Ia vi ia oe lo matu tua le nei taia. Tu ina tu fo ila tu mo le loto fa no noa. Tu ina tu le fa le tua pasa i moa le nei taia ma le fa nau. Matu te saloina le fa malo longa oe ke riso e fa wau ia te. Ja ila tau. Hallelujah, wai sili atu lo bai atu. Ibea malava matu te manatu ele le tai au lo matu watua whaafitai lau whaamalo longa, whaafitai longa lua, e mai se lato uma o whaanoa noa ele le tai au, ono le mala au o le maliu ma le oti. Thank you, Jesus. Whaafitai lau whaalatanga wai whaamala malamaina I matu. Olo mato umoni olo mato ola moni ol fia moni ole oli sanga moni olo fatali mai le langi wa umana o ai mato te ola ile la langi le nei o mato ole be mavae ale tangata fa penansa une tu mau ya te o fia mato loto le nei chao e paspatia o lo mato tua awa o lava lo mato te mimita mato fia ai mato te fatu tua ai Wai lo mato fa boy tu atu le ochi ia vi ia o lo mato tua le nei tai tu ina tu por calambio le nei aso la upu fola e mai se por calambio le nei tai yo au fa manu ia la wekale sia mai se o mato le nei tai ile suafo Yesu tato wala langu fata si amene fata lo foi se au le nei tai Acha yai awat fa upe asal fala yova acha train yourself to smile tuina tu la fai pese beya le sa ni mal chomati ya la fai pese yan tuina tu le chomati Tell
ile lalolani Otele maeta uatu letala lelei Letala ya Yesu ilona lelei Lona suwafa Entutua iluma masabari Lona suwafa Emalolo aimani Lona suwafa Tetemu aisatani Lona suwafa lea ole tupu Ole alile faola o Yesu Tawatu wanatalona toya fiamai Tawatu ilo usomalo bainga Tawatu wanao Yesu ole ala Le ala ile ola male manuia Tawatu wanatalona toya fiamai Tawatu ilo usomalo hainga Tawatu wanao Yesu ole ala Le ala ile ola male manuia Mona suwafa Etetua iluma masabari Mona suwafa Emalolo aimani Mona suwafa Tetemu aisatani Mona suwafa lea ole tupu Ole alile faola o Yesu Oh Yesu, oh ole tupu tupu, ole ali, lea tua mano si oia. Olelo efama oni Otenia Maestia oia Otele maeta uatu Yesu apa o Yesu Otele maeta uatu ile lalolani Otele maeta uatu letala lelei Letala ya Yesu ilona lelei Lona sumafa Etetua iluma masabari Lona sumafa Emalolo aimani Lona sumafa Tetemu aisatani Lona suwafa lea ole tupu Ole alile faola o Yesu Ole suwafa lea ole tupu Ole alile faola
tasi ale mea na sau ai o ia. Na sau e nga oi. Mafasi. Mafaa umatia. Ae na o sau. Ia o tau maua le ola. Ia o tau maua a tili ai lava. Ele sao tu lava i le langi i la tau uma o e fai mai. Lealiie. Lealiie. Na o i la tau lava, la tau te faia le fina ngalo o lo tama o i le langi. Tau te toloa i oa le lalolangi. Olo i aile monga monga. Male ele. Ai o tau toloa i oa le langi. Ele o i aise monga monga. Ele ai fo i se tasi. Na te ave e seina. Yo tau mua i sa ili. Le atua malana ami o tonu. Ona whau popo ina ailea. O mea umalava. E mana o ia o tau loto. So se tasi la me tu mau ia te au. Ma au ia te ia. E fua tele mai. E fua atili. E tai tolu se fulu. Eta iono se fulu. Eta i se lau foi. Ia o tau tu mau ia te au. Ma au foi ia te o tau. Se ala falo ali le upu nge kai asu. Ka fa ko lulu sai. E lo po ai fa ko tau ai mai. Kon le ai la ma se me la se kas. Wa lulu mai. O wo lai. E wa i la fo yo kalinga fa lo so. Ai wo. Le sa lo fa lo. E sa o le ya oe. Ngaka fa alongo mai ai le kala le o le ngaoi. Sa wenga oi, fasi ma fa umatia. Kalungo ka loko. Le ai ma se meo ngofo ila uloko. O, ia, pa wale mea, wa obi loa ka uloko. Ai ka ko walu maloa ia la fa apea. O loke aka. Pa kua vai au le lulu saiko. E vai mea ole awala kelele mea. Ai sa walulu mayanga saiko. Ole awala feo ai ka avale la poa loli muka pa kavan. Ale lulu mayanga saiko. Yo la fuka. Malulu maya kasol mangulele ayaku mo sangi aku ya ai ka ko ele oba ave kuang ka ko ko maolo e pe fa penga oso. Manga yo le upole tu. Ai ka ke fia le ali. Ko la ngonga lo fa ngongo pe au. Ke pe le ala ngo ui mai ai. Ko ma fa le ala ngo ui mai ai. You know, I think to myself, if I appear money, you're done. Money, no use. Because of the way I came, because of the life I was at. Lord, please help me.
So te loa. Sa umaka ko. Whaamanuia ala o loto le upule ni taia. Ai pangalea. Mai maupe anga I loa mele au loto le mele whaasavali hea. E ala I ma iritino. You know, sometimes I ask myself, why me, Lord? Why me? E a vea la vale nei mai ma me fa lave le ola fia au au nai leli. Please, Lord, fiso soani mai lo loi nei los. Ti ngao na manuia lo loto I le upole atu. Ai a over ai atu. Sia whanau. Loto momomo. Na wotau sila fia na ia usu. Walu le malanga le tamau le ai. Ulo whaia le whaiva. Whaatina, whaatama I tono lo wainga. Ti o mea te whaasanga I ai le whane. Ele whai ngofi. E mamafa la wavi. Le mea le nā whitina ina I le upu I atea. Le atua tu vale I le uloto. A whitai I le atua. Se na matua I o whaalongolongo lava le upu. Na lolo ina nei tai au. Ai popolo le lava lo uloto le mativa. Tatewa ai atu le lalolangi. Whatamau ahinga ina. Tangata I le iloa le atua. Ao au nei. O te sau malo fia fia. Leali ie. Why me? Ia efeso soani mai atea. Ua fetina ina lau upu. Le nau nau o lo loto le oa nei lalangi. Ko whalongo le upule ang laungo. O kasi manguia I o lo uloko. Ai wa ai la o ko. O alwa ko ai fafoki ai fafoi o. A mea foi. Alu kalo ia mi o uso. Kama wa ngale a vai ako ia saka kala pe saka pakunga ia. Makua pe ia la ko makua ia umala ko kala fai. Ia mea la nga makua ki nga ia malo uloko ia. Ya sau ai lo male le o sa ia ya le lo ele nguku ya upu lai fai mai fai ya makau nga upu ya makua I ngalo le upu le ngala ku manga ia pela makua I pakaku ai ya Hello ko ngai uso sa olele kuku sal me ngai e fa so soi oi me foi fa so soi Mga ya le upole atu sa palongolongo I foi neas. Ya foi la last week. Ol me kupu. Ola ku ngir fale. Se pe ala ku me ki apuro o mako fale pa ku me lo ko lu. Sole, que vai oko? E fai ole pisa mai. E mai. Ya me fala lo kala ku fale ai le se me ai. Ai ale va ver alo e la quale ulo ma wa ko ya ai ke loko e ele ke mi pe fe mai lo ma se ko fa le sa si le awangi elo loko ma I maule upunga e fa long long ai o ngala ngo fa long o ka o sile ngo barwe pia se me mamau te lo oi pa pe na fo ya e manui o lo te le upu na launga tai au. O le upu lava moa. E nga o ulu atu le whaikoa le whawhaku ile. E whai mai la le luma whaikoa. Boi ua loku lo matua I vai. Ai. Le boi ua sau le loku. Wai koe ngā kala whapea o loke sau le loku. E
lo e si de lo kle ko fia sa lo ku bele ya ayo kala ya fai nge lo le sa lo ku pa pe wo ye lo ku I vai te lo wo o mai mala ngonga lia si le lo au ko sa se lo ma ngai akele ko mangaku ke lo oko sa ole leia e manguia lo ka lo koi upu pe ala unga mai ako ke lo oko se wa we e va aya ya ki ako ngasi ma ko foi kama e kalesia ako ke le me ku pusole se wa sa mal ufaki ka ke fi we ava ku dunga se fasisila nga ngisi o mai fa sakang la kanga luenga ko va ai foi dunga kwa standard Allah o va male lima sifuru kangaka aka uleo mai sole mela nga wa fapia e ku ualo ngele lo o wan sa o fifi au fai fa amal mol ave essa ku kofi le ma wo give up wo le ma fai a unga va ai le ko akele ai pe ele usika ka imel fa konga mela le ma I maula kai me o le upula loko le ya vai ole ele papa ngale maua le loko mafiki ese ka kelo kakobo ai mau kai talo faina ya uso e esel manui holo loto a tato mafuta ola asa to fa longo ile message le sala unga maili oli wana wo mato loto ile upu ole ole Tatei doa o ko I manguia lo ko de upu o auska ka fenka o fiu foi lo kinga ya kia o lo falonka malo kalkali u e wa fai lo ai o mapu lo kinga ya kia fai lo ko lua fiu foi lo ko lua ya e wa ulu manere ngai Fafitai lo toile tuela nga u. Wasuia ilo wolanga. Watama ainga ilo ainga. Ele na tele oa. Asili le nganga. Ole meale ko imanguia lo kore u. Aso sa uma ke sawai ke ulu man ele ni. Lulu le upo wan ma. Lulu le upo mo walu pa urfa mawalunga. Ole meale wo tau tino tuayo ina yo us oka fa fetai Yesu le ona wo mau le oli o mau le fia o mau sa o loto amen thank you Jesus o te fa fetai lana langa sa o sa ili e ui lava na o langona le upua le atu aina o sa ili lava po fele me ele le aina ua o langona le taimina fetala ya Yesu ile fafine Samaria mai mau pe ana e loa le vai fo ai fuai na atu ke loa o nga o wing nga o malie ma o fa pe ai lo loto wow le o te tau mawhai ai o te tū mau ana le se anoa Yesu e le fua mai fua e se lau a mene ina ia vi ia i le atua i lona ele ia le tua ia uofu ele ai sei loa ai ole fatanga ino lo ulu atu ilo mama wo malama le upule atu ma fai mai
chu mau ya che yo na chu mau ai le wa o ya cha e vi ia lo na sua o le wo mala mai wo vai ya o kani me matanga me le anga wa ave ese me le chua le tio fai me na u ele o le malosi ele o le fita o le nganga o le chua fa fita ye le chua vi ele talo fai na yo uso Lealiifano Vaa ai na au o leo te savali ai tinga nei o leo te savali ai savalinga o mea tinga o mea matui a leo te whalongolongo atu I tau tinonga o le mana o le upu na lulu wina ia te auto e whaapena fo ia e le whaingo fia fo I lau savalinga tele me tinga na o savali mai ai no wi loa le tama whai o satani e lue ia tau whaaftai le atua le sao le ele le sao le ekalesia wau mai e tapu e ai lo wola whale anganga pei whanau whalongolongo atu I tō moli mau le aso sa o le aso sa sau le upu la unga mai o au sau le aso sa la unga mai le upu o au sau le aso sa o au lava fai mai lo loto tele yo me tama fai tai me le tali ai au tangata ena o ono sai ono le upu le ana lulu ina lo loto tele o taimi o te la ngona ai pe wow e sili ia pe awalu e sua se si e kalesia ai e se le alo fangia o au le atua ile moni mal fa ma oni ola na fa sino manga ia te au ile ele le nei ile e kalesia le nei I matua nei le wa ola ilo wo langa fa lenga ma fa nga ina ilo wola mo fia I pe ile li te lo la utala ya te oto o te ofo se tangata e nofo to tonu le fale le nei ai le manuia ile upu le atua o te ofo se tangata e nofo to tonu le kale sia nei ai le upu le atua ai le malosi le upu le atua le wa mato paso atu le taiao ele na pa ya ile upu le atua o la o le tau tinonga bo fa it we wa fua mai le mea wa fua mai lo ono sai wa fua mai lo loto mai walalo ale loto nei ele fa ngofie ai o te fa fetai le upu le atua o lo lulu ina moa bi ia le li ia matula ngona vi ele atua ni tai au o le au le na mo oe moa mo I tatou umalava o mai moa mai yo o lo fina ngalo yo o lo loto ona o Yesu amen
Chơi, mai start so pati fa aftai le tua ia ngalwenga le trauma team. Aftai le tua mo ila tau. Ia sa wai. To ata iloa ele me le to ita pe ata tu wata le. Ia wa na tsau fo ita te le. Ia e to lo le me ele. Sui lo. Amen. Tato uma Tato te iloa mela ia le sui o le tangata sa whaingata tangata sa ba ai le si tangata le aonga sui lo le upo le tua o inala ia le praise the Lord after le tua le tai au sul pese ona tuina lea ile laonga sa ya na ta pena le tato ang sa le tai au pa fero yatu ya dad mama ye le mo fol malosi le tai au aso uma ai le ang le o le tua tato tama ye ya te olua ye maulunga le fainga ruenga
au matutua tamama tina matutua tata wekalesia. Good morning. Lofo ile fa malosi le nei tayao. Se le matango fio le tok sumai tata tatapua. Ya pa ia fo ile tata lila ship lo sungal fa ile tusi fatua. Ja sengo to inam ja kono mo to fatua. Ya ai mai se le pa ia maulungo tata wekalesia. Mai maunga maulunga se yo lava i maunga iti yo i tatu whanau. So stasi ua mafutaina le nei tayao. Se momune e mafuta mai ai lantou mai boa mai le live stream. Ia whatalo whatu le kalame le nei, ia ma le kalesia le maola. I lo su mai, ia ma se fo i lo mai mo mai. Fionga le tue folfola le nei tayao. Sunga le whawhenga ia Lealiifano Vaa. Ia o le sunga le whawhengainga. Ia o loo ngalua i tutonu o le Central One. Ia le area le nei tātou te iai. Le a fola ina le a fionga le atua. Mai sau pati mo le atua le nei tāiao. Tuina atu le tātou o whai pese. Usul tātou pese. Ia o na tuina atu leo le avanoa whaapitoa le sunga le whawhengainga. Tatala laufa alongo ia matala fai toto a ulo uloto sauni etalia lepa imai Sauni etalia
fionga le ta ia la ina le matou savalinga ma le folaunga le ua matou whaafitai la upu e totoi o matou loto i le aso ma le aso e totongo e tātupu e ola ma lau siusi i le soifua tā pena o tangata au alo to e fio mai le se si mea e tā pena ai lo tangata ma tā pena ai lau e kalesia o na o lau a fionga lava whaaftaita mai le nei tai au o awa noa ua mātou maua mātou te whaitau langa i a te oe fe pe ana le ai oe mātou te ola i le polonga mātou te ola i le mautonu ono le alii o le nei lalolaki a e whaafetai ono oe malawalofa tau muli muli e sapai ai i mātou tamā e pei ona e sapai o le māmoe na se whaafetai lau a fionga mo i mātou le nei aso whamanuia le au nanga le au whaipese trauma team maiso ti a kono e tusa ma le au nanga o lau whale whitawha whamanuia lau upu le nei tai au alu male mana lau a fionga mātou whaalongolongo whetalai mai o e ala i lo wanganga pa ia Yesu amene amene tu vatasi o ao mai si tātou taulanga pati mo ngā ruanga lau whaipese whaftai lava pasta e le ali ya sau taulanga pati mo ngā ruanga lau whaipe a le trauma team mai sfoi o ti a kono ya i le ali ni tae au whaia fo i le atua e tātou te mafuta ma whailoa i ai o le nganga whaafitai lava lea i le atua o na awa noa e te tala e au nai i le ali whaafitai fo i a te urua mātua ten mama e mese fo i o awa noa e te lua te tala mo i mātou ya o te iloa o le soifuanga ma le ola le iai e manuia lava le saufai tua o le taitainga. E lango le tātou te ngā lulue se tōwine o loo iei se taitainga le lei. E lava o na lau ngā kufoi le trauma team le nei tai au. E sel tā ua le mea o lo tātou i loa e te manuia le te nofo ai mai ngā lue ai mai au nai. Whaafitai e ia te ulua mātua. Ia, ono le awanoa, ia le alii, tai fo i le atua i lang wha malo longa ia te ulua. Malo siltino. Le mafau ai wha sili le anganga. Whaafiloi fo i le sau whai ngā ta malo lo, ta malo lo, manu malo mo la tō whaletua. Ia mai se fo i nei o uso a uauna vaiane o tō sunga i whaafenga inga. Ia mo tō whaletua malo lava. E tonu lau foi ua o tō. Si tia foi lo tō uso le nei tai au te talo. Ia ua foi whaonga ina le nei tai au. Ka wheloi foi le sunga i le whelautusi, malo whaletua. E mai se foi o le sengo te tai to inam, te akono mo la tō whaletua. Ia Yesu, malo ngā lue, malo lava le au auna. Whaftai ta mama tina matua. Whaftai le li i ono au tau. O lo tau pule laa ma lo tau whalupenga. Tau te tutui matangi olo ma tau whaano no manui le atua. A wase ua whalanu maa ave a wao tatou matua ma le se eita ita inga e maiso o whaivalo filima o leo whaingaruenga.
ma tatou ngā luenga vi ia le li talo i le atua ia tupu lo tau malos maua lo tau lotu tele ia ua lo tau matafa ioi tai le li fa malo longa ia te utou ia fa felo i foi lunga live stream la tau foi o lo mai moa ma tatou sauninga le nei tai au ia vi ia le li ma lo lava le ma futa mai ia le la tatou oi fai tau tatou tusi ia mai ono fai tau tatou tusi na watu foi leo sina fa malosi mo tatou o le tatou tusi fai tau ni tai au tusi a luka mta au pas fulma le lima luka is fulma le lima ia tatou amata na fai tau mai fai mue whaangata i luas fulu te ilona ua e tangatanga i ai na fo ua e whaalongo mai ia ua masani fo i lau whaalongo i le i nei tala whaafata oto le tātou wali i ma le tātou whaola ia e au ngā lava mō tātou e tā pena pena ai lo tātou soifua au ona i le ali i e maisi o le tātou wala whaatali ia ua maua tātou maua tātou sau no mai amen ia tātou whai tau whaatasi ai wha mole mole whaalongolongo ia te ia o na mui mui ai lea o le au wharaseia o mana au tusi upu whapeane ua talia le nei tangata o e angsala ua ai whaatasi fo i o mai mātou o na whatalai atu ai lea o ia i le nei whaata oto i ate i lātou ua whape atu o ai e so o tau e ana ma moe se lau a whai e le iloa le tas e le tu ua e ia le iwa ngafulu ma le iwa i le vau a e alu msaili i le na le iloa se ia maua a maua ua whaafuata ma le olu olu a o fo i lona inga ua whaapotopoto ai ana wo mai tua oi mai ua whai atu ia te i lātou tātou oli oli ia a wau o maua lau ma moe na le iloa o te whai atu ia te o tou e whape fo i o na tele o le oli oli le langi i le tangata nga sala e to tasi salamo ai titi e a meo tonu e to aiva na fulma ma le to aiva e le tusa i ai salamo e aso o to fine ana tupe whangafu a whai e le iloa ia te ia le tasi tupe e le tutu e a se tafi ma tafi tafi le fale o matuasa ili i ai se ia maua a maua o whapotopoto ai ana wo mai tua oi maia o whaiatu i nā tātou uli olia a wawa o maua le tupe na le iloa i a tea o te whaiatu i a te utou o whaapea le oli oli lumo a ngelu a le tu ona o le tangata ngasala e tō tasi ua salamo whatela i atu o ia o le tasi tangata e tō lua o nā atali ua whaiatu le wi i lon tama senai e au mai a tea ulo tofi le oa o na mai lua le e ia o ana mea ia te ia ua mabae na yasu o na whaapotopoto ai le le wi i mea uma walu malanga i le nuu mamau ma whata ape apea i ana mea i le nuu ua so ona ula vale ua umatu ana mea o ngone te le ai leo le nuu o na whato amativa ai le o ia walu ia manofo i le tasi tangata o le nuu ua ia awina foi o ia i ona whanua e whangai pua ua tumulo na mana o ia tengi me ai aina e pua ia maa ona ai o ia e le ai lava se tasi e vanesi na mea ia te ia wata mai ai le o ia ma whape ane e le to tele eo au na lo te maa ua whaula ia la tau a reto watutoe a o au o te mate la ina o le au tu la ia tu i lo te maa o te whai atu ia te ia o lo te mai wo wang sala i le o le langi a tō maulunga wo le toa e ngāo na ta ua o a loa te ia e vea ui e peio se tasio a o ona o tu la i le o ia wa alu i lona te maa
Wai loa mama o atu fo o ia i lona tama. Ona muti vale lea o lona alofa. Ua momo e atu ia. Ua fusi ate ia. Masongi ate ia. Aua fai maile ate li i ate ia. Lo tamae. Ua uang sala i le o le langi. A tō mauluma. Ua o le toe a ngā o na ta ua o lo watani. Aua fai atu le tama i ana au auna. Au mai le ofu tā tapu vai au pito le lei. Fa ofu ia te ia. Ma ia tu se mama i lona lima. Ma fa se e iona vai. Au mai fo i le tama i povi peti. Ma fasi tā tau te ai ma oli oli. A walo watali ile nei na oti. Wa toe ola mai. La lei loa fo. A ua maua. O na lata oli oli ai lea. Ele ta. Alo, ia leali. O te fietala noa i lo fina ngalo i nei tae au se fasifai tau whapea. Good leadership wins souls. O taita inga lelei na te manu malo ina nganga. Sa ole, my first point is, live the life of repentance. So i fua pe te ola i leo langa salamo. O le whata oto, e le i lol ma moe. E le i lol ma moe. A o le whata oto, na whai e Yesu, e tusa ma le mea lai ta oto i le loto o le wharasaio. Ma le a o tu la fono. O i la tau ia o tu la fono. E iai la taimi whapea o le soifua ma le ola le tātou te iai. A e sau malo loto o na eta oto ai se mea e le fina ngalo iai le atua. O na alu atu leo le upu ia te oe. E whetaui ma le mena te nofo mai maoe. Langa o le mele na ma ai atu loia sui le au wharasaio ma le au o tu la fono. No folo Yesu ma faile fata oto lea. O le fata oto e o ina i le loto tau mui mui o le tangata. O le fata oto e o ina i le loto fai fai o le tangata. Tangolo leo Yesu faile. Le fata oto lea. O ile le ua maa nai a le tala ina mai e Yesu o le meilo loto. O le maa moe le nalu ese ma le ivas furu iwa. O le maa moe na se ia Yesu. E leo se maa moe na se i tua, na se ia Yesu. E kei loai whamata langa mingole, whata oto. Whai mai, e sili le maa moe letas. Leo wa salamou. Nai lo le iwa se furu iwa. La kou ke leilo salmo. A ora se lau ma moe ia. Ora se lau ma moe tangata lotu. Ai ngā le kasi alka ngakanga. Ngai lo salmo i li. Ngā le tāsi al tangata i loa fia salmo. Lenga lea lenga ka ko pese le. Fai mai le atua. Wow maua ta vita. Le atali o yese. E tu salo na loto malo nei loto. O le mele te oto le fina ngalo le atua. O le tangata i lo salmo. E ui e lava e te lea nga sala e fai ta vita. A le kangaka i lofa palasi. Kangaka i lofa i kaulanga. O tangata i lo salamo. Wa mangui ala la loko. Whapea, o le iloa la po fele ia ia.
Po le kasi langa si. Po le iwa sfuru iwa le whai kala ole. A le mele le nga tupu. Whalongo ku Yesu. Wama ko Yesu le tala noama. Male afo i male. Male au le male au le au wao la fonga. O tangata anga sala. Whalongo ku la Yesu. O le whai mui muinga. E le whai mai Yesu. Hei, ku. Au ange o koe whalongo ku meanga. Whai mai Yesu. E Yesu si o tau e yengi ma moe se selau. Wale i loa le ma moe tas. Pele ku uala nga aelu su e mai. Ale mele ka oko i le loto o Yesu. Ele o le mui o tangata loto. O le kui lunga e alu e la vea i tangata. Langar ta tau le wala awina. This is our calling. Body of Christ, churches, this is our calling. To go out and evangelize the gospel about Jesus Christ. To win souls. That's our job. That's our responsibility. Tato matafa yoilea. Ele olo wa aia kuloa. Emingi. Christian people are too busy to judge the world. Judge the sinner. Whaamasingo kanga sala. Vai le onga. Mara ai maluanga. Usa lea mara mui ngai fai. Usa lea mara tako mui ngai fai. Tu lou lawa ten mama. Anga we ola le vai. Mela ngawa mangwia ya lo loto tala mai le nga le li lo ngangan ma kuangi fata oto ma sanita to falo o fa fetai al fe awatel last week le nga ekta ko el trauma team o fa fetai wal watu fe au the last week le wo sau ko eva pe ke fia falo mai pe ke le fia falo mai ko pelo lo ko le la last week. Ai le olo ngalo ya ole la unga last week ele ko fa alongo mo anga ke ngo fo me kele lo la po hal me nga suma ya ya ingo le tua o tato leva la wina e o ai le musu o lo loto e la ngona ele nganga o le tua nga ya ke oi me nga le e fai aka mui nga ale o kusu pu mala forse o ia le o forse yo mala o tu stulafon pe ia o le hao le falongo o Yesu aisia lango tangata lotu ele o alu mamao afia ele o alu mamao a Yesu e kaula unga kule mea la unga kule mea ku afa mai e ese si o towe i yanga mamoe se la ea ale le lola le kasiol mamo ele ku ele ivas fulu ivaya ale mele nga mangui ai lo loto fai mai Yesu lo kanga fai mai e ko ai kiki kanga kai e lo salmo le nga ta u ten last week ke wa fa pe o e ko ai kiki tangata le tofa mai e to atele e valaudia kasi filfilia ko ai titi e filfilia ai ko kele nga vala langa ole ka ko kele o langa tapena e tapena o e tapena ka ke ola le mele o ka fa sanga me nga fa melta la tuspa ia e avako Yesu le me ai e tau mreso ele o ma moele o falao ele o pankekele ole kalo o le fionga le atua. E sau le upu le atua.
e fe kaui malau savalinga i le aso, ma le aso. Ai sea, pai man kala kuspa ia. E wha fitu ni fitu na pa u le ami o tonu le aso etas. E ase ale me ke pa ua ngei, ase me ke pa ua kai au, ase me o ke pa ua kala kai au. E au mai foi la le atua, le upu, e fe kaui ma mei o ke pa uai. Usale lei amar melenga. Tu sal lei amar mele tu. Sau war fe au. E manga ia le meleng fucking o koe. E ngala hunga tatu tamale last week. E alu aku le upu. Ngofo. Kako ke ngofo mai ma mele tatu te whaasangai. Ele loa ele si me la fa sanga yeles. Ele loa ele si me la fa sanga yeles. Ai ala ku la fionga pa ia le atua. E alu sa o e kusa mar me ngai. Ai sa lango le fionga le atua e mai le atua. Ele mai fai fi auturo. Nga umaka maka ile. Na umata mata i runga Facebook. Sau noa se tasi o tamasi ni o talalelei. Au na le atua. E tele fai fe au. Ai le tele in taita. Leva nga sau fai ngā mele uloko. Nga o ta talo i le ali. Au mai se fe au o te tango e wha matalal mele manu e lo uloko. Aisia, nga o wha alonga kuro. E le i wha pengo ki kilo i hapai malafai. Ki kilo ale li fango ia keia. Aisia, o le fe au lau sau noa mai el tanga tole atua. O le fe au mohau. Lealiifano, o e loa kūkua po la mai loka i kai lo wainga, mai loka i kai tō matim, mai loka i kai me son ngai te mai. A vai la o le levang o whakari le ko a confirm le. Le fe au. La fe au. Mo le loto whateitai. E mangu malo hinga i tangata. E manu malo hinga i anganga. O ngofo amo kilo al whataoto. Ale mangai ai o le mele. Halu ngi wa yaso. Fako ese le ali. O lau le matawhai oi le whai kaimingi. O ke wha mau lalo i le ali i aso umma ma kaimi umma. Ai sea, nga o le atua nga kei loa le mele o ke sea. Ke le akur kaimi nga o whako ese le ali. Kaimi nga o saungi e lau. Ang ufa sango le li fa mo mo fa mangalo. Fa mangalo mai au. Fa mangalo mai lo ai. Te fa mau lalo ya te oe. Fa mau lalo i lau tautala i lau vai i lau fa longo. I lau savali i lau tu i lau nofo. Langa wo lor kala le ale tua. Fe wai le tua. Ma le fa mau lalo lo na lo. Ai te te. Oi ai le fa mo lunga lo. So ai fia manga ola ke lua fe loi, ke lua fe wai mo le tua, fa mo lalo. Toanga fa mo lalo, toanga sala moi lu mo leli. Ai sia. Le uka ko wo ko nga me fo ngale. E kalmo so el felo tu si wo pipi ia. Vai va. O la talata mai le ri. E kei loa i oula ngona. Kei loa lava i oula ngona. Whai mai a maua a mai. O ai lae paki. A whamakala i le tino. O le maa moe. Kangaka lei loa la se kongo le pa maa moe i le tino.
Ai a maua mai mamoi. Wa afisi mai lava le tino. Nga o fai unga fai mai. E paki le langi. E paki le langi. E fia le langi le nganga tasi asal mo. Pa vai mea Yesu e amakaile. Fa makala mai pa mamoe. A wae re kai a paki le langi i mamoe lau pa mamoe. Nga le pa mamoe a le atua. Mela le ngamangui a rolo. A wafo i lehe. Lau fai mai ngere tala a Yesu. Fai mai e ku ua le iwa se furu iwa. Ai alu e su e mani mamoe. E kaulo le upu le mamoe. O ka ngaka le atua. Kaulo le mamoe. Oe, wow. E le kaulo le mamoe e whapea. O ke le mamoe. O le angit. E ilang kau ke aku lilang. E o mamoe le me o ye mamoe le tu tamta. E a ngai oki i le me ye oki. E tātou tena nofo mai la. Whai ngā tāna ulo atu le oti man mamu. E o whai tātou mātua ta ita. Whai ngā tāna lai loa. Tā simea. Lango tātou mātua i lo le lei a tātou po whea te nofo mai. Loa le lei. Ai whātoa a tātou i loa i le langi. Me ngai mā ngai ai lo wā mi o mā moe i. Mai o la inga le mā moe wa le mā moe o le akol langi. Langor te mai mā moe le ngka kou. Mā ngalo ka kong sala. O le toto te mai mā moe. E leo kala ngola le mā moe le tino. E tal noi le alo o le atua. Me la ngā atala noa mai mā moe. E tal no mai e sui lana lafu. Ngai, whai meka malo ka vika. Yo walo leo mā moe o ia. Le ai se mea o te mativa ai. Tala wingo ngā mea. Mea ngā ka orkanga kai losa le mo. Mea mo mua ngā kei loa langa leo mā moe. Ngā kei loa le loto langa leo mā moe. Lua, ele makiva le mā losi. Ele mativa le loto. Ele mativa le mā fau. E mai ngake ave a uru mei ele wamua. Wherka ko wamua, lea. A whai aku Yesu e ke aru mei wamua. Sauri wharsa. O ie ke maua ele wamua. O ie whata oto ai o Yesu. O le wingor ta oto. File mu. Pau alo le mei ke maua ele file mu o leri. Pau alo le mei ke maua ele wamua. Le al wamua. Le fionga le atu. Ya, kilo a foi le ia ta vita mana me. Ma ngai o le loko nga kapenga ana nia ma sa fai me ave le tua. O aku a mar polo missing of fai. Wai salmo. Tu wai salmo. Ele salmo kai mi lengo aku. Ele fa pe e. Te filo pe pelo yang apa ia. Te filo pe pelo ya Yesu. Me foi ngā atatou tala pe pelo ni. Tu lou le ngangana. Kau ke fio kiauti. Ai sea, ka kau ke iloa le leile mea le fai mai ele atu. Ka kau ke iloa le leile mea. Ai sea, olo nā lofa nei ate oe malo ngā lofa. Whawe lawe, wa makua fai pe ana ni amu sa fai ro. Ai sea, ke le tupe. Te le tupe wou. O le alan meang kupa. Aisha, ya ruange. Ele i umatu le tala. Al tangata o le atu a ruange. E a ua e o ngā kua ngā mea ole. Ngā ngai whaalongo mea le upu e ruange. Whaalongo e ruange. Kako uma o au, ka ngofo i. Ke leo me mangui ai loko. Me loko ngofo i.
Aua le umangi hale la unga o e va ai ape ese me o fa le kongo le fai fiao. Au la unga ngai fa apea. E alango fa apea o loko i tato ai. Kei roi le ingi si fa apea me pi little bit. Au ke manga oi o kou loa melea. Pele o kaimi o ke kua pulpula, au ke kangi. Ele o ke le ngofo le mako fale o kangi. Au kaimi ai o ke kangi. Kaimi o ka ua lele le o lele, imo fa maulalo lele. O le kaimi o fau kua, ka fau vale o lo fangau. Kaimi ngau ke kangi. Aisha, o ai e kua. Kua i kamaloa, kua i kamaa. Au le la forme i kinga. Nga ringa, nga bang wia lo loko le o langa o ringi ka o kawika. Anga sala nga whai e tā vita i lo ngi anga sala e ma whainka ko whai. Anga sala ma se se, whel meanga ku iai. Ku le loto i leli. Wha maulalo kawika i luma o le atua. Ka kou se e mai le si. Whata oto ngai so akua. Whata oto nā ne tala noi ne. Tupes fulu. Le loa le tasi. A o le tina na ave iat. Ai vai nei whata oto o mai e toro. E amata mai le upu lea o le loa. Lost ship, lost coin and lost relationship. O ke le ka ua le, ui wha mau ua, po le loa le akari. La ngai le loa le akari. Ngalu esa kua le popula ku yelong ka mai la ngalu. E le loa la. Pa ua le mea ua whai le akari. Ua vaa. Ua le eise mafutanga maritama. Ua le eise kongyaki maritama. Ua halu ai. Mai leo le whata otolona ruana. Whai mai, o le tinana ave e tupe se fu. Le loa le tasi. Sa ili a leo le. Whai mai ua tu ule. Le iwa ai haru sa ili le. Le se fut o le tasi. Mea ua manui ai lo loto. Amu ia se ainga. E ia se loto whatina. Amu ia se ainga e ia se loto whatina. O mang ngofo malo tolua. Whakua o koe wa ai ale le loko lo tina. Ia mātou lana whanau. O wa ai le whainga e sao lana whanau. Tu loua se o tolua. Te leo taimi. Pe e sili atu ia sa lana whanau nei roa. Ai oli alo roto. Aisia, o le whanau hau. Mam, whaftai. Whaftai lo loto wa au ina o mai tina alo. Whaftai lo loto whatina. Tai tai e tatou alua. Langon melo tina, e sialo na loto. Ora tama, a lei lor ka lai tama, te kai yango iai. Ora 4 milion e ai o kama. Ai a lei lor le ta lai tina. Ma kua alu ar tina ko so e mai. E ka kari kongu lau talana. Se mai tina ai lungo tau ni ma pe a fai. Tati ai te tala. E soe whatapito. Ai a tau tala i tupe. Le tau tala i le oa. Le tau tala i le oa. O le oa le atua. E ui mai tina. E ui mai le oa. Le atua tina. Me ngankango Yesu ufari whata oto i tina, i le tina. Aisea, langa i loa e Yesu. Ona nā vāor tina. Le e kalesia tu lo sorry. E loa Yesu. Ola nā vāle e kalesia. O whela i ele oa ke riso. E i to tono le roto. O ile utu a ile oa le atua.
Au e whaalongo mai nei tai au, mātua tātou umalava. Le ale mea ngai ui e lo watari. E o wha malosi atu, on sai. On sai. Langa o le atua le sa ili mai ate oe. Whai mei tala tu spa ia. E kuku e whawhine le mori. Salu le whale. Ala tala noa ile malama. E alanga mi mangmalo ina lau whanau. O le malama o ke riso i to tonu o lau whale. Ai a whamama. E sa ili. Whamama ka ua. Whai mai whamamalo na whale. E leo le whale le ke ngofo ai. O le whale ngofo ai le i loa mea ngā ke whaia. O le whale nofo i ke viso. E leo le whale le ke ngofo ai. Langa ma whainga ma malo whale. Ai ma kua whale kongu ar ka loko. Kusa le ke whapea kui le tua whe mai. Se salu lo whale. Le whapea leo o ia i o le whale le ke ngofo ai. Le ai o le whale ua fia sau Yesu. A ua pala le whale. E le ai la se me ke mangumalo i ngai le oa le ale atua. Pe a whai e ke le iloa le mele. O le whamamao oe, whamamao. Kau ke fiu e whaika ko whangau tulou. Kau ke fiu se kalama soko ropo sia. Mataka se ke tele. Ala ka ange ai ole ka magiki. Ai sea. O leo ke ui ai. A whai pe o leo ke mang malo ai. Leo ke ui ai. E le mwhai lang o sau ke launga. Ai le mwhai ngo ui ai. O whai lau whangau. Whaku sau whangau. E le o le poto o ina o te mana o e whai ei tatou mea. Ke manga o ke lua whaalongo ma mele whai yakwa koko maa. Langon mele whai yakwa koko maa. O le wha tua i le anga mea. Le anga mea uma. Mele a e. A whai aku e wa ai aku ngā pe whataita inga. To a walusi au whanau. To a fitu te vai tu whainga ruanga le lei. Ata mamai. Au si mamoe ululi ngale ake rua ka whiri. Au eke whiu ai. Au ange va ai mai le atua wa e mangaku. Halu se mea. Halu se mea ngofo ai. Ia la aku le leanga i mai si whangau ai le kango e whaasanga i. Ai alanga lu ase kamakiki. E leo la ngonga kamakiki. Le loko wha le atua i ate oi. E alanga lu ese lo wakari. Wa le la ngonga la kari lo walofa. Wa le la ngonga lo wafingi lo walofa. Mea le matua. E le ila kiki ngā ruanga fingi lea. Whapea, po le ame ngā lenga, whai le whawhine. Ai le whaonghaka malo e whai whatautu. A le loko lea. Me le pesa mangui e le loto. Amu ia se kale sia e taitahine se loto whatina. Langor tina e lofa. Te o i e whangau. Halo, o whea o kou iari. O mai i e whale. Sole, o mai i e whale. Kai au le loko. Moe ai pe au e ke sau le loko. E le whape ke ka e saura i le alu e loko. Ka maranga, au le ai merika mai ke kio e, we're had enough. Back your back and out. Au le ai merika mai ke kio e so mafau whape. E ke leo manu malo ina le loto lo watari i malo wafini. Ke leo mang malo ina. Mama dad, whawhitai le atua o n'olua. Whawhitai le atua o n'olua. Le lewa i loa e le ni whangola hunga le upu. Ai sea, o lua loto, whai whanau.
O le lua wha maoni le li. O le alofa o le atua e fusia i ora. Anga o sau mala uleanga e ke lua le kalia. Wha pengi po fese. Me o hoki angia ima maua le ola. E o ke whaftai le atua o nohuru. Whaftai le lua loto whatinhaete. Me lea lenga manguia le tatou ngalua. O le pongai a le o mea umai lenga manguia le ngalua ngale atua. Me foi la lea lenga whainga taha me o le tatou ngalua. O le kakou le iloa me loko i o tatou matua. A kakou loa, isia. Langa wa o iloa. Wa kakou iloa o malava loto o tatou matua. Pe ke halu ka ilua masinga, kolu masinga o ea. E ke sau lava. E fusi lava o e le fusi. O le alofa whaatina. O le alofa whaale atua. O le ale kupu la se loto fau i le na alu. Langa nga alu malonga iloa. Le loto whaatai tai o lontama. Alu male iloa le loto whaatai tai o lontama. Tu lou lava e. E nei wha tala a Paulo. Mātua, e te whaaputu le oa i lau whanau. Ai le o le whanau i mātua. Le oa lea. Ke lo meo leo le, meo le pāti na ua. Fo i mai, ma manu malo leanga. O le ata o le fia. Ngai ke whai i lau o, lau ka ngaka anga iau au tafa. O lo uso. O lo uso i leali. Nga ka kalo aku mo lau kamala o se. Nga tatalo mai mo lau tama o se. Me la nga a fo i marika mai kiki. E au mai ka ngaka ia, oi ka ngaka. Ka ngata e lata mai. Ka ngata e lata mai. Tangata e moni le alofa. Wha maoni le alofa. Mea ngaunga. E kua. E whai atu lava le tala Yesu. E le wha longo le leia le au farseio. Ma le ua o au tu lafon. Whai mai e to alua tali i o tamalo. Manga ola le akali i le. E avakuanga mea se ia. Avakuanga mea se ia. Whaafafonga le lei mai a o kou kamiki. You never, ever find a place like home in the world. E ke le maua. Se ngofoanga e pei o le fale i le lalolangi. I was there. Me ngā lainga o makiva. Me ngā lainga o makiva anga sala. Lalolangi. Aisea, o le kaimia ke maunu e whawhama le fale. Wa e kango le whaitutoa, lai nofo i lang sala. Nganga e maunu e whawho, e ulu loa. You enter the life of struggle, the life of suffering, the life of homeless. But my advice for you, stay home. Be with your mom and your dad. Lango le tala tuspa ia. E le la ikiki o ke ngofa au ia mwhai o le. Rafu di ngone mea. O te nofa au mwhai o le mea le. O le afu. O le covenant. Le tala le ha Yesu le na whai. Honor your mother and your father. If you honor your parents, God can give you more days to live in this life. So you not live for struggle, with struggle. You live with blessing. Why?
you're still under the leadership of your parents. Why? That's the God's covenant. Mother and son, father and son, honor. Son, honor your father. Daughter, honor your mama. I say, ele la kiki fa manguang on me. Ele la kiki. Awa karu ese marfali. Doesn't matter how your parents look like. Please don't left home. Don't left home. Please don't left home. Awa ke ku ua fale. Ai sea ole fale ole aka ole atua ole ata ole ekale si ale atua. Nga ave il sa mamartina e ke ko ke ona inga ile mele ole farti. Fa mai ona. Ala ka mingi. Fa yaku ya mama ya san matota ayo slam mat fa to. Fa now leo te tamu fai explain natu ya te oe fa manuyanga le mau oe pe no foi tu lu ta mama lu tina. Pole a lava ai lu ta mama lu tina. Lango le mele wa halu mo le wi. Sukango kwa fai kawa. Tu lo lava tatu ai. Sukango e. The younger one said to his father, Father, give me my share of the estate. So he divided his own. It's not yours. Elong yang mea, o mea luka mama lu kinga. Everything you have is belong to dad and mom. Me foi langa, afa pe ngofo le Lealiifano ia fa mai. Ia dad ma mam. Wa ula ngona mai le tua e. O le ama fa o e fa tu stato ngā ruanga i. Oi puke koe. Afa ia le la ngona e le tamamartina. O le almela e alma. Lau ke alu marfitu, e ui na le sau noa mai. O le wes ngā le mele o leu lava i luta mamalu tina. Even fo ia te oe le te tausi luta mamalu tina. Whalongo le mai. Ao e tausi luta mamalu tina. Makua i whai ei le whai mele lei malo whai mem whai. Au e ke ai mua le ai luki ngā malu ka mala ke ngofor whati. Awale ko koe mai me ai ko ruanga fe mai ia avelo masilo matua. Langa tutupu me fa pena, langa le tatou tele. That's the reality of life where we are. Ol me mongi anga reku, le langa reku ke ia. Nga kako ko e mai. Mo mua kako ai re ai sko ngam silo mo. Esa. Wa ingalo ya ke o fa manga. O saua fa wo so ki ngale mo te nufo. Mama le la e alu sa mo. Ai so le ke le lo le ko nga fia. Le wo o ya. Ai sea. Wa kali le mena mana o. O le manga ongo si o matina, wa leva na fiaru samo. Ai kami ang ele maruru, e kami ang ele a, awa, ka le fia mga oyat. Wa leva nga mali liuro ka mamalu ki nga.
Never mal you look on looking. A ko wa yo ko lo fingo lo makua yam ko inga ya. Makua ioe lo makua ko inga lo kua kui. Aisha, o ke saulua. Ke va ai pe o was. Pe o so ples king e ngal. O ke savali ku lo kukulo no ka mama kinga. Fusi mai ya fa fa. Ola va fela ngale mangu ya le ki ola le lu fa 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 pa. La le sau mo fa mangu. Ele kiki lo loko. Aisha, se lango loko yo tato matua. Wa vai me le sau fa ye matua. Uma lo ten ma mamlato. Te lele o le va ayo tato matua ila matua. Ai a fa ye ke le o ava ye. Ko fa longo le lei me lo kala le. A fa inga e fa se kala ilo makum ko inga. Alu e ko fa mo lalo long ko mar ko inga. Alu e ko fa mo lalo. Langa le upula fa ma mo le hava. Ia e hava. Ilo ta ma lo tina. E fa leva yo waso. Ele nga kai fa leva. Ai manguia. Lala wal waku ngai fa mai le fa ta oto. Wo fa sanga ngel pua. Ai le fa sanga ngel pua. Ele fa sanga le wil pua. La fa mai Lealiifano. Awe ke ko mumu kangaka. Ai alofa i tangata. Awa ele alofa i tangata. E pe ya oe o le pua au koe foi lo pala. Langa e fia kele. Le pua e ka whawhar vai palpala. Me la nga mauluar ka makiki lea. Ele i lewa nga wha mau kupe ni mea. Ai whawhasanga lo le pua. O whai kau are whapea. Nga whasanga lo le pua ari u. O te nofo au ia a u whai taune tu spaia. O te sili lea tua. O le me enga ai ele ui ima le pua ape. Ai pe whai mai Yesu. Hei. Le whata oto e awa oe lau whahenga ngai o. O pusi upu mana. O ile o farisei o mana. Anga o lo le leia o orka ka whainka. Me whainga o kangoi whai whata oto na mo e pe ai ola mati. So o le whaalea nganga le mea. Au a po le ale whaalonga kāru ka makiki. E ke reka e kaia e lako o lai ka vale mai o le spapua. A o le fesili, o le a le mea whaalea nganga lai au momoli mai. Le whai mai, Lealiifano a koe fōi kua, e peia o le pua au a koe fōi le lopala. Lau a whatau nui na le tala le atua. A koe fōi kua Lealiifano, o pei o le pua au a koe fōi le lopala. Nanga whaasanga o ka makiki, au a leo le mea ngai le mafau fau o tamatiti. Ngai loe le ka maikiki. Le kai ka inga le leia lon tama. Ngai loe le ka maikiki. Le taita inga lofa lon tama. Mea ngang kua ilu. Kulo ilu. Pa ai o le whai ngore tala. E wa ai mamau mea kongu a ngango whai akua. Nganga ka kala whai ko a mauru i whafo. Wha sanga roi kinga. Kei rola whai tutoa lea. E le i tapu nia i tamaa. Nga ta tala. Mātua. Pau ale o le mea koe whai mai eilo wakali. Waka kala aku lau loto i le atua. Sa ili le atua lau atari, lau wafine. E kei rola koe fwoi me, whamei vai ma longa winga, lo kawhai koa. Ele lo kawhai koa. Kei roe whapenga umma le ato tama alofa. Tama lo iai te tainga le lei. Ale ngō whamata la atua.
Se leo se whaavivi i o tatou mātua. Ngā o lea tua i loa o tatou loto. Whaafian ka kou o. Ka kou ke fo i mai lava lai matala whaitoa. La te whaafeloa i tātou i la alofa. Whaafeloa i tātou i le file mua lea. E lele leile me leo le. O le lusi o le lua maftanga malouta maa maloutina. Me ngā lenga ufa yakua. O la pointi muli na. Once na alu ata matiti le fafu. He separates with his father. Wa va malona tali I malon tama. Ea, le aso langona. Au e ngofo. Wa eva ai aku halu ka matiti. O toe ale sau. Poua leto e sau fo. Wale aise lua maftanga malaua fine malaua tali. Wale I ropo feo iai. Le ainga o le tua. Pau ale o le mea koe fo I mai ai lo watali I malaua fine. Inga waka kala lo loto wha mangalo I le tua. Ai te wha atali le lofa. E te wha atali le wha mangalo. E te wha atali le file mua le li. O ia suru ia sio watali I ma sio wafine. Le isesi, e koe foi mai ai ake, oe ale wa umango fa yaku, e po le ale mo mosio lalangi, e le file mūr ka makiki. Iwe wa kele anga tupe, e le file mūr lava. Iwe ne wa poto, e le file mūr lava. Iwe ne wa mauasan ta vale mana ia, e le file mūr lava. Aisea, o le wala a wingo ta mai titi oe. Ma. So po le a lava la le mea e whaasanga I tau. Wala wha malosi e tatou loti te. Ta lia na I tatou whanau. E lalolangi le tatou te ia. Ke le o alu ma aile mea e alu e lo wa finge ma lo watani. Ao le atua nga ke lofa ku iai ma pui, mea nganga ma ulu al whangaua, a iopui fafo, whaasanga iopui leli. Mea ngā ho ke whaiakua, o le mene o le loto tina. Ke le kaimi o ke mawhauwhau e lo ki ngā. Nanga lo ki ngā, o ke moe lo ngakong, lo ka mama lo ki ngā o pawha. Whaalongo pēli kakalo le alo ki ngā. Le atua. Ia e whaunga ina ni whanau mo lau ngālua. Ar kaimi ngā leka ki aka. Wa makua sifi o nkai alu lau. E wa ai lau iei le wha maongi o le atua. Ia me wo kua kua I. O le kakalo alo ki ngā ngā wha kau waa ia ki au. Sila fia le tua ke le pelo. Nga o ata I ta talo lo tina. Nga o ata. E iong o lo valea ma lo pongsa. Nga o le loa I le mela e fai e si o tina. Le se si vala awinga I runga hako le fai malo fai au, leo ke fai soa lau tala lea. Malo fai au langi. Ke leo koe yese meo koe manga o hati, e le whapenga ngau le mea. Ale me leo ke ngofo, e koe rivia mama ia le atua lau sawaringa. O le ale fai ngā kao le ngā mea ke whaasanga ia. Ma ngai ale ngā wako le tuamati. La unga iso tatou tama lava yaso. E laku ale upu e se loto e palasi e la fionga le atu. Ai ke loe, ale isa ukau e le iso man malo. E mga omia lo tau whaale hanga. Ai sea, se langor kako ukau ole, au ke kau whaale hanga e le tau whaale tino.
Le o le malosi e le o fitfita o le anganga o le atua. Kei lo ele menga sau e Yesu. Sau Yesu e halu i lunga sa tau. E ki o awhai mai le whata oto. Nga maua le mamui. Nga sii. Asa pai malu. O le aka o e maha. Nga ave Yesu sakau. O le aka o ka ua. O inga whasakau loa. Ta ua. O le tā nga sala. Le ua sau Yesu. Le se ila, le se pona, le se manumnumi. Aua sau whaia ma nga sala. Hei loa. Se ngofo mai ma fau le menga whaia Yesu. Ngofo mai ma fau. Menga whaia koe ngalela. Ko angai wha maulalo i leali. O mea se o ke whaia ma e whaia. Se o lai whai luma o le atua wha molmole. A ka koe ka ngofia ku whai koe whai. Wa ka koe a wakua sa tauro i akteia. Ka whe panga wha apea. Ka ke se ama wha sa tauro Yesu. Longa wingai wha sa tauro a Yesu. Kai lima mi nguke leso. Al tatou le loa o la salamo. Nga wa ai akua, le sau. Ele ngofo, nga ka moe, aisha, wa lewa nga whaakali. Lewa nga ka kala le loto e, whaakali elo nga kali, malo nga whige. Lala sau ka mai kiki wa, e sa alo nga mawhawhau. Ai kango aku le tama, si ia, ame ileri. Le winga lau tala, whamangalo. Lai me wala inga kuputa malo ku whamangalo. Inga wai loa ka makiki salmo. Kai mingei, ki nganga o mai ngai ka maki. Ka ngisi o sala moi me wala ko fai. Ala ka ko wa mangaku o le au ngaha. Wa le au ngaha wa unga fai al me ke ki ngai, ma le me ke maka ngai. Male me ka ule angai o tangata. Ai le ko angai ave o fa makanga. Ai le ko angai ave o fa masias. Ke le mangumalo inga lo wakari imalo afi. Te lo ka mi umai mo ma wo fi aule. O lo kangia. Asia se pe ya wa we ongal me pe ya wa fa fika udila. Pe ya lo ke sabat. Pe la wa kuio vai kongo se vai fo. Kei loe, menga e lenga manguia me ke whaia. Salud fale. Kalo ileri. Mai le loto fo. Loto mama. Loto fia. Loto oli. Kuan mai maua. Koe mai maua oe. Ngai kaimi. Aua koe mai maua kako. Ale nga whailau kala lisi aso. Ke lei o whamasingonga le ali aisea, mawalunga le upu le wha, kafe mai. E mawalunga le upu le tātou te aie, a le anko vai mai. Pau i mara ka mai kiki le ngā. Ka mai kiki le sa ngufor whale. Vai la o le aka le ngā maka mal purple mumu. E ngō whai atua. Kasi ngā kongeki e o. E ngō whorwhale. Ai le eise mafukanga maritama. E tutusa le leia mar soifua mar tato wola. Ka kou kia ngō whorwhale tanga. Ai le eise ka kou mafutanga wawala lata maleri. E la ngai ale ngā kou. Nga le ngai feo.
Pea ngofa yako. Ngofo ako e. Whaali ali mai ai Yesu. Au ngofo aonga i Samoa. Le ainga ono ngofo aonga. E susongu le malala. Susongu le malala. E susongu siaki le ungonga. Check. E susongu e siaki le malala. E whaakau malala siaki o le makeki. Ai le avea whangau o lo mkua marko inga e whaakau men makeki. Ai ave iai le akari o Yesu. O ngofo rapia. O le ale meu whaakua inga ia o lo makua ngai marko inga. Kia le whaakau mei o. Ronga winga, ngai iai ase mea nei loa mai e le atua e lo uola. Amako wo e su e pasese o le wafu. Mo amo lo pasese. Aisia, wa le loa si pelan melo le maa. Ke le loa si pelan melo le maa. Ke le loa, e iai le polokalame le atua e au ngai le maa. E au ngai le fefe. La e whaatatali mai moa. Ai le ai ase mei loa ai au laonga. E ala ngai loa au laonga. Le leila o whaaluma. O lau mea ngā sa whai lao. Mora whaaluma. Leo ke kau whaamatala atu ia te oe. Le wa aia le atua ngai loa mai le luas fulmong kupu kau sankarua. Na usawi nei. Sau o whainga luanga. E umalo o langa whainga luanga le luakas. E kolu ti padmeno ngā luanga kampangi ngau. O look after. Fe whangau men ngā mea. Whangau men malala lenga sung. Whangau men malala ng whakau. A wafo, i reise so kako fia whakau malala. A wawa whai maami olo o makua o makeki. Si au tāma. Ia uka moe. Pe uka ulevala au alo ungoa au vala au si au tāma. Ngo wala kula ia le wal fai mai lato fatau. Ai ao kanka whakau o whaasingo i lako malala. Eo sa wale ngofo ia whapenga. O ke lei loa sa walinga pokalame. Me nganga laku isi kamale ngā laku a kamai ke le kangaka. E laku. Lau ke patentai o le whakalimalo. Lau ke wa aia le sisi ngā. Nganga u whakongu akua. Kua iau loa len mimilo. E alanga mimilo. Langa e kamai. Langa e poko. Ai e whaalongo marika mai la ungang. Pese ngangu wha Amerika la ungang. Alu rofa le pule. Mai se koe hak. Sau lo pule vakua. Mai ea, okay ya o e pe alu ya. Koe kiki au kua uakulo malingua. Whai aku. Alu, I'm okay. Ka penga mai a, leki o whai mai. Na wala au tātou e le atua. Tātou te Lealiifano nau mai. Sau ar ka mai kikire ngā alu. Lalo lo umai mani mea ai. Whai mai. O le ale. Whalongo e le punga ka mai e. Au aunga. Pea fo koe whai mea whaseio. E, lo uso fo inga le ngā alu. Lalo toi sau. Lalo ka pēr, povi ma ka pēr. Vai, e rei whapea. Uso, malia ia oi. Lau koe sau sio uso. Tai lea li i lau. Koe sau sio uso le whaortang. Tai lea nganga o lea tuo tu e tai ma sio uso. Ale me le whai. Panga wa aia kua wongongu. Pailali. O te tala noa au ia inga ngana whai so o e whai ngofina e malamalama. Whi au. O inga e loa e leise mawhatanga wawala lata leri i lena nofo le whale malontama. Wa levan ka ngofo e ke lei ka pehenga.
Whai mai le kala ta mana ta tala whitoa. Atali. O mea au mena oe. Ei roe o le loto na eri em le. Mana au le atua tātou te au au nai. Au tātou maua loto tātou mātua e le wheng tātou o onanga. Au a foi o kako māku e ke whaalongo e kala lea. E ke laku e whai aku. Se o le whaalonga kāi o le vaenga lea. I tālo whai. O tēri o lana ia lea saunoanga mua mai a tālo whai. Whai me mea whaapali pali. Whaapea aianga o ngisi whai whe au. Pafo! Au le loto lea. Tālo whai. Whaapale se ia ewa ai atu le mele mana oi lele. I loso. Lele i titi tato sawaringa. A whainga sau Yesu ave tāua. Ave a tāua i whaamamainga. O le mele le tupu. Ua kelenga whio kioti lavo tātou mawhawha. Taimi tātou te se. Ua le au ngā ele toto le tamai mamoe. Ua le au ngā ele sa tauro ke wiso. Te iloa o le atua ele o stangata. O le atua o le anganga. Nenga whak, so se kaime ke whaasanga i whawhikaudi. Tala noa i le atua. Tala noa i le atua. O ke le o peang o whaiaku. I love to use my gift. My gift is speaking tongues. Zokalama seketele basa. A umai, o le menga. Zakarama soko robo seketele ma. A or whangau, kau le o mai, seketala ko sekalaba sete. A whaalonga kālo ko orua. Ka lau ku pelonga inga e kau le musu e lawe se melu ai. Zekalama sokoropo. Mata ka seke tele. Aisea, ngai kala ngoi le atua. O le mea ngai review mai e le atua. Anga mea fau ia ke oe. Langa ngai ke kala ngoi le atua. O le tau tala ngana ese. O le tala ngoi le atua. Ai fia kala ngoi le atua. Toa ngai tau tala ngana ese. Ta talo i le atua, whai le atua whamon mole. Papatiso mai au, le nganga pa ia. Awa, a ele tau tala ngana ese. O ngau ngana i papakiso e le nganga pa ia. Lango le ngana ese, o le ngana ale langi, o le ngana ale nganga. E le whai ngofie hai, le hale mea ngai ke koufru ai, lo wa inga, lo whamalo si munmuri le mo ai. Tala noi le atua. Le atua ele o se tangata. Le atua le anganga. Le a lava le mea te whaasanga ia. Sau noa atu lava le atua ia te oe. I le mea tō matau i lau savalinga. E mai se o le fōlaunga i le atua. Wa al tātou o la whaatali i le atua malon finangalo. Manuel ne yaso. I la tua ki a te. A taila. Lou. G. Barry. I have a father that he never ever failed me. I have a father that he never ever failed me. Jesus is my father, and he'll never ever fail me.
Rock of ages, never ever failing. I have a Father that He never ever failed me. I have a Father that He never ever failed me. I have a Father that He never ever failed me. Rock of ages, never ever fail. Es el manaya. Elena Leilo le lotto o Lena Subeaya. I wish I loyal ma moe Lena Leilo. Le lotto le leo ma moe lea na luatu si I mai a fai na leilo ai luatu le leo ma moe si I mai e folinga mai ua deti ma le leo ma moe ona ma moe na leilo. How important to the heart of the woman for her to seek the lost money. Ele o le tupe na leilo au le loto o le fafine na alue sue mai le tupe. Oh, parables here, it's very, very deep. I oile tupe na leilo fai mai le tala le tuspaia na ia tutu pe na ia whaamumule moli. She lights the light to search for the lost coin. And if you and I were the lost coin, what do you think about the light of Christ that shines for you to know the way to come back to God? He seeks us because He made us. He owns us. O ia e ona tātou, lei loa tātou, ai sau ma le malama e wha malama ai. Tātou. Whai mai le tala le atali I le tama. Father, can I have the part of that property? Afai o le vaenga po le tofi o mea tō tino le tama le usau ma le atali o le kaiminga le iloa na le iloa ile ele wana iloa le ese senga inga ua ai le mea ai le pua
ma le tofi nga sau mai o tavalea o ia I loa ai o le tangata le loa inga ua e le loa le difference of the goodness of God and the dirty of the world. Oina e loa ai le tangata le loa. But thank God we have a Father that He never ever fail us. Because He kikele skidung. Hallelujah. I have a Father that He never ever fail me. I have a Father that He never ever failed me. Jesus is my Father. Jesus is my Father. He will never ever fail me. Rock of Ages, Rock of Ages, never ever fail. I have a Father, you will never ever fail me. I have a Father, you will never ever fail. Jesus, my Father, He will never ever fail. Rock of Ages, let's all stand. Lift up your hands. Say, Lord Jesus, I have a Father that will never ever fail me. I have a Father never ever fail me. Jesus, my Father, you will never ever fail me. Rock of Ages, never ever fail. Sing it one more time. I have a Father who will never ever fail me. I have a Father who will never ever fail me. Jesus, my Father, He will never ever fail me. Rock of Ages, He will never ever fail me. I've Taylor Mato a tour, Taylor Ubu Boy Mato. Mato to Fama will allow you Luma. Say me fire Mato to say. Father, we humble ourselves in your presence. Thank you, Lord, for your word. Aftaila upu moi mato. Elei lola tangata. Aftai o e kile malama ina ia tonu la matu savali ate oi o e kile malama the mistakes we made. But Father, we thank you for the light of your word. Mato te whamau walalo i uluma. Oi matou ma matou whanau. Oi matou ma matou aina. The tears of joy
Ona o oi Yesu o matou maua I le ala matou te olai. Hallelujah. Thank you, Jesus. Will never, ever fail. I have a Father who will never, ever fail me. Jesus, my Father, He will never, ever fail. Rock of ages, never, ever fail. Hallelujah. It's Tala to Lebanon. I'll open the floor for you. If you want to come here, so the pastors pray for you, I'll open the floor for you. You can come. To Lebanon. Now merely Talo. Just come. Yai for you later. It's good. You can bring your children. We've been fan out to faftaile tour. Nanga yei me pongisa fing tanta to loa. Sometimes we walk through darkness, but it's hard for us. Befing a tie tattoo lomele angal fili. Te ia leo a tupu fafu se ime your tattoos. But thank God for the word today. There are people like lost money. There are people like lost sheep. There are people like lost son. But we have a Father that will never, ever fail us. Pastors, in the Sumai Vamalmole, Auto Faltua, Sumai Faltua, mothers, come. Elders, I know if we Sumai elders, help, pray for them, come. Fai fai na te na te mana te fia te talo mo se si lo mo i. Yeah. So sumai tu fata si mo tanga tali luma mai te talo ai. No te talo mua mo tangata na va moli. Ia na fai atu ai lole o tatu te talo o whaotanga. Thank you, Jesus. Ia lela fel talo faltanga famal moli passes on sailing titi mayana talo ile mo lato lela fel talo faltanga amol to sunga fa fenga on sai mala talo lela fel talo faltanga famal moli fatita email talo nei fafta Yesu ilo walofa yate wa ofalongo wala ngona e lo loto o sau ya te oe o te wha mau lalo tama o a ula tangata sala wha mole mole wha maa ngalo mai au
O le aso le nei, o te fia tau tino, e fai Yesu Keriso, ma lii ma whaaola I lo uolanga, e talia e lo loto, e fia whaatua tua I ai lo loto, a wā wa owi loa, o a ua tangata lei loa, a ua maua u ona o le alofa o Yesu. Yesu Keriso, tuina atu lo wola I a te oe, o a ule nei mo oe, whaafta Yesu. Amene. Talo whaifeau, elders, pray for them. Thank you, Jesus. Never fail me yet, never fail me yet. Jesus Christ has never failed me yet. There's one thing I know, that wherever I may go, Jesus Christ has never failed me.
tele tua Na tele tua Na tele tua Yesu keriso Na tele tua Oh, we love my mountain, oh, Fealava, oh, Teiai, Yesu keriso, na tele tua, na tele tua, na tele tua, Yesu keriso, na tele tua. Whoa, we love my Monsignor, oh, Fealava, oh, Teiai, Yesu keriso, na tele tua. na te talo foi mo maina vai te lo maina le talo le mo maina le nei taiao vai te le lo just mention her name and by faith we believe that God is here with us after Yesu ewi na ta oto maina o le aisa fo o matou maua tala o le aisa fo lona ngasangas. But Father, we believe na e whaia le tangata I lau whātusa. Na e tuu I le ola. O e whoi o le pule le tangata. E uma le poto. Mātou te tali tonu I au mea lo whalo mātou atu. Tuina tu maina I au au. In your name, Jesus, we speak the gift of healing upon her. We speak life upon her. In the name of Jesus. Haftaila matutua. Matutfaftaila upu moi matou. Lau tala le lei lea e ma whai e iona malama lama o mātou ma whau. Mātou i nātu fōi le whalitua I ai moa. O e ave lau au auna ia moe one. Alo soifua lau fio e te leo lou a fine I ai moa. Malwhanau. Mātou tui nātu I moa I o aolo mātou atu. Let your will be done in her life and the kids. Aftailo mātou atua. Whamalama-lamaina I mātou I lau upu. Wai moni lava. E leo so mātou nuu moni le nei. Amu ia fo I lau au auna. E oti malie. E oti fia. Lo soifua lau fio. Moni ai lau upu.
Aua mātou te whanau noa. Aua e tele mea e no nofo ai. I le maota o oela o mātou atu. Leo le ola le nei le iunga. O lo ta oto le ola e whaavavau mo I mātou. Mātou whaafatai lau upu lo mātou tua. Tui nātu lau kalesia e o mau manuia lo mātou le. Saunia I mātou taimi malava. E ui na mātou no nofo le laulangi. Father, we thank you that we are not belongs to this world. Our home is heaven. Father, we thank you for your kingdom. And we belong to your kingdom. Ni ia oelo mātou tua, a malamala maina, I mātou ma mātou whanau. I lau le lei lo mātou tua. Tātou malawa fio, ia I o mātou lunga lau manuia lea tōla tama. Ia lo fitu noa lo ia Iesu Keriso. Ma futaina I mātou lau nganga pa ia nei ia oil whaavavau lama. Tātou walanga whatasi ameni. Whamanuia stasi o au tafa. Ia ona e lala maile I lalo whaafitai. Tinatu whele tusi. Siva mai,